Selamat pagi Portibi, horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita karina. Boha do kabarmuna, sehat do kan? Jadi sonari Ompung Parpilak dijamu ni anak tulang marga Sinaga, channelna Parmual na Tio Sinaga. Jadi unang lupa da subscribe hamu, tonton Parmual na Tio Sinaga. On pemusik asli do on, multi talent. Dang i molo inang i boru Simbolon. Dang i molo dang porsea hamu on ma ni angka musikna sude sound system lengkap. Dang i. Jadi boha do hira-hira tulang? Aman do? Aman. Semoga kreatif kita ini banyak pendukungnya dan pencintanya. Oke. Apalagi angka parpellang. Jadi unang lupa da, dukung selalu budaya Batak. Jadi sekian dulu. Ompung mau pulang dulu ke Duri, ya. Jadi salam dari tulang. Oke. Tu hamu amangboru marga Gurning. Gurning Musik, Rafli Sinaga, Karo Siotang, sude ma angka dongan teman-teman seperjuangan di parmusik. Unang lupa da dukung. 30 subscriber, hali 50.000, ate. Langsung masuk ke rekening, tenang ma hamu. Oke, horas, mejuah-juah. Jadi adong ma sada caritangku dang i tentang sada halak na lilu di sada harangan. Jadi kebetulan sabotulna naeng kaluar do imana sian harangan i. Hape las lilu ma imana, lam leleng gabe lam masuk imana ma tu harangan i. Dang i. Jadi malu tondion ma amanta on. Boha ningon. Alai ibege imana adong ma sipata suara ni babiat, adong ma sipata suara ni aini, adong ma sipata suara ni ulok. Jadi na rohana kan, boha masa selamat au, na rohana. Ibereng imana adong sada bona ni durian. Ba naek ma imana tu bona ni durian i. Ibereng imana adong ro muse gaja. Sada na balga, sada na gelleng. Berarti induk ni gaja manang bapak ni gaja dohot anak ni gaja, kan i do. Ro ma amanta on dang i, na rohana, ba untuk mangan aek au. Selamat ma au, na rohana kan. Jadi molo gaja on kan penciumanna kan tajom. Dang i. Songon adong anggo ni jolma, na rohana kan. Bah, nga pasti nga jelas on. Bau orang ini, na roha ni gaja i, na i ba ilului ma kan. Ba tompu ma ibereng imana ma tu ginjang, ha kan. Pokokna ingkon dabu ma hubaenonku, na roha ni gaja on. Alai memang kan taringot imana adong sada pemburu, nga piga-piga dongan na mate ibaen pemburu. Jadi dirimpu gaja on, on pemburu, dongan ni pemburu. Pokokna ingkon mate do hubaenonku, na gaja on, dang i. Ba sai iboto hamu do, langsung ma itanduk gaja on ma bona ni durian. Masuk di gaja on dang i, asa dabu jolma i, las ipamate ma isi, kan i do. Jadi ba itanduk, tak, tok, ipake ma uluna kan. Jadi malu tondion ma on amanta on na ginjang ni bona ni durian on dang i. Ba ui amang, mate nama on, na rohana kan. Mate ma on, na rohana kan. Jadi ro ma on dang i, icari akal ma imana. Iboto hamu do, he? Ibuka imana ma bajuna. Las ibuka imana ma salawarna. Ba ujungna kan gabe salang-salang imana. Jadi pas ibereng gaja na balga on, dang i, salang buka baju on amanta on. Ba ipaso imana ma mananduk bona ni aha i, bona ni durian i, dang i. Ibereng tu ginjang. Ai bago. Na tu anak ni gaja i. Mahua i, Omak, ninna kan. Ah, laho ma hita, ninna. Omak ni gaja on, induk ni gaja on, dang i. Olo, boasa mulak hita? Alai naeng pamateonku do jolma na ginjang i, ninna anak ni gaja on. Ah, ndang jadi. Olo, boasa ndang jadi? Ah, asi roha. Asi roha boha do? Ah, Sama-sama gajah do hita, inna. Sama-sama gajah boha do nimmu on ma. Olo, sarupa do hamu na dua, sama-sama anak gajah. Anak gajah boha do? Bereng ma tu ginjang i, he. Bereng ma jo, parrohahon ma jo ni, he. Lihat itu ha, belalainya masih kecil, baru tumbuh. Belalainya masih kecil, baru tumbuh. Jadi ujungna muna. Jadi di rumpu gajah i na gantung-gantung i belala i. Ba ujungna gabe laho ma. Ba ujungna gabe salama ma amanta on. Jala marborngin ma imana disi, paenteon manogot ari asa kaluar imana sian harangan i. Selamat, mantap. Ndang huboto margahon na bijakan on. Jadi on sahali nai taringot tu sada halak na lilu di harangan. Ndang i. Jadi goarna pe na lilu, kebingungan. Jadi molo nga kebingungan, biasa do songon i ndang i martangiang. Kan hita pe songon i do. Jadi lam leleng lam masuk ma imana tu harangan i. Alai huhut martangiang imana. Ale Tuhan, asi roham mamereng ahu Tuhan, ndang olo ahu mate di harangan on Tuhan. Inna imana ma kan. Pokokna ba martangiang ma imana di bagas rohana, mangkirim rohana asa adong pertolongan kan i do. Jadi tompu dibege imana suara ni babiat. Aung, inna kan. Ba ibereng imana 100 meter nga ro babiat inna kan. Jadi ro ma imana. Dipagugu imana na martangiang. Nangkin di bagas rohana martangiang, sonari nga marsorang imana martangiang. Uale Tuhan, tolong jo Tuhan, tolong inna kan. Lam leleng lam manjonok on 50 meter. Mangido muse imana, mangido tolong, Tuhan, tolong jo Tuhan. Unang pasombu dialang babiat on ahu Tuhan. Alai lam leleng gabe lam manjonok 30 meter. Ba pokokna siap-siap, nga siap-siap babiat on naeng mangallang imana ndang i. Jadi terakhir, Tuhan, tolong jo ahu, inna rohana kan. Ba dipajonok babiat on ma muse 10 meter. Dipajonok babiat on ndang i. Alai hundul babiat on, dilompit imana tanganna ba songon halak, songon jolma na martangiang maningon ma kan. Ba ro ma imana kan. Ahu, ya Amang Tuhan, mauliate ma Tuhan, mauliate ma Tuhan. Nga gabe jinak babiat on, inna rohana kan. Berarti satu mujizat. Dibereng imana babiat on hundul, dilompit tanganna, dipimpit matana. Ba pas hian ma songon jolma na martangiang kan i do. Amangku, ya Amang Tuhan, mauliate ma Tuhan, mauliate ma Tuhan, inna bayo. Ba ro ma babiat on, boi mangkatai. Pasimpo jo ia, na ributak ko. Babiat on, boi mangkatai, inna rohana. Jadi ro ma penasaran on amanta on ndang i, ba disungkun ma tu babiat i. Bah, na lagi marguna do ho, inna kan. Lagi martangiang. Martangiang. Olo, ahu lagi martangiang sonari, inna babiat on. Laho marhua martangiang, inna amanta on ndang i. Baha ma inna babiat on. Na so hea do ho marsikola minggu, inna babiat on ndang i. Ba rajin do sikola minggu da. Ba i ma. Molo rajin ho sikola minggu, na so hea do diajari ho jolo martangiang jo baru pe asa mangan. Jadi boto hamu do, babiat i na lagi martangiang siap-siap mau makan, mau makan orang itu. On ma goarna babiat teladan. Berdoa dulu sebelum makan. Ba ujungna hamuna gabe mate ma i, alangkon baby Rizon ma i. Berarti marisuang ibana na martangiang i. Umgogo dope tangiang ni baby Rizon sian tangiang ni ibana. Salam parbellang, bukan salam babiat.